Shy, lento yenzeka wonke umuntu unestress, lento yenzeka kwisikeli. Okay, wena Ayaka ndifuna uyokhangela ongamajiki uwazise apha kum sibe ne-meeting. Yes, yeah. Mshayi, namhlanje siyenza i-meeting. Okay, Ayaka. Yo, madoda, ngilambile. Ngikhumbula abazali bami basweleka kudala. Hayi mina angilali. Ayuka nenye impahla namhlanje ngayisikipiti bandishaye. Okay, Machi, ndiyavuma ukuba nifike sikhangele ephara sifumene. Okay, mshayeli, funeka silikhangele ephara silifumane silijize